Ini rumah kosong anjir. Eh, cuk, anjir. Pencet, cok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali di channel gua Rim Cafe by IC dengan gue Ceri sini ya, cuy. Ini pertama kali gua ngonten malam-malam ya bareng Dan RD, Bang Rahmat TJ, terus sama OJL Vlog. Asik. Jarang banget gue bisa ngonten malam-malam ya. Berhubung dibolehin sama istri gua ya, ini malam minggu. Asik. Ini tadi gue di sini berangkatnya gue di papas ular anjir. Ular beling lagi, aduh. Tapi gue nggak ngonten ya tadi ya pas berangkatnya ya. Kalau ngonten aduh, gue aja ngeri sih, maksudnya gue takut sama ular anjir. Di belakang Uji ini jalannya susah banget sih, rusak anjir. Oh ini naik ke atas, aduh. Suaranya Bang Rahmat, suaranya enak cu, anjir, ngebas. Gila, itu tadi pakai apa, kenapa ya, Frog ya, dari Frog Exhaust ya, Frog Indonesia cu. Keren sih, ini suaranya wah sih, gue suka cu. Bismillah lah kebeli ya, kapan-kapan. Asik sih ini suaranya anjir. Ini sayang banget ya, gue belum punya intercom anjir. Jadi gue nggak bisa ngobrol sama yang tiga depan ini. Yang tiga ini saling berkomunikasi ini. Berhubung gue belum punya intercom, jadi ya udahlah ya. Oh nggak mau cok. Waduh. Nggak apa-apa, ini kita nikmatin aja ini perjalanannya ya. Oh, diliatin ya, kita lewat diliatin. Yang diliatin yang depan sih, yang motornya bagus-bagus ya. Makin belakang makin jelek, gue paling belakang sendiri soalnya. Maklum cuk, motor Supra. Walaupun banyak yang nyinyir juga ya ke gua anjir, mentang-mentang gue pakai motor Supra pada nyinyir gua, coba aduh. Nggak tahu lagi lah. Anjir jalannya gelap banget cok. Ini gue mau dipapasin kemana ini anjir? Ini gue sesenya paling kecil loh di sini, jangan sampai ditinggal anjir. Gue ditinggal nggak tahu jalan. Waduh. Dari tadi naik-naik terus lagi. Apa ini anjir? Apa cok? Ada apa anjir? Ada apa anjir? Ada apa anjir? Anjir, kok tiba-tiba berhenti, ada apa sih? Ada apa anjir? Ada apa bang? Dia masuk. Ya, enggak. Ini rumah kosong anjir. Rumah kosong yang ada anak kecilnya tahu.
Eh, eh, cuk, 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 anjir, aduh, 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 cuk, tiba-tiba gas anjir, gue takut cuk, wah, anjir merinding gua anjing. Anjing. Anjir ini lewat mana? Lewat sini ya, jalannya rusak anjir. Kenapa, Cuk? Yang itu, yang tadi yang berhenti di depan rumah kosong tuh, Heeh. lu belum tahu ceritanya kan? Nggak tahu anjir. Jadi, Gimana? yuk, ya. Jadi ceritanya itu kan rumah kosong. Heeh. Jadi sebelum rumah itu kosong sebenarnya ada yang nempatin. Oh. Nah, yang itu kan belakang rumah itu kuburan. Heeh. Yang jalan Rabosan yang waktu kita Rahmat itu, di situ ada belakang rumah itu tuh kuburan. Oh. Nah, itu ceritanya orang yang nempatin di situ tuh kecemplung ke sumur. Jadi ada yang dorong gitu katanya. Soalnya ada yang komen pas lagi gua upload video sama Rahmat yang di rumah kosong itu, ada yang komen itu bilangnya emang apa, rumah itu kosong tapi tadinya ada apa perempuan yang nempatin di situ meninggal gara-gara kecemplung sumur. Iya. Jadi meninggalnya itu nggak ketahuan gitu loh. Oh. Anjir kuping gua panas anjir. Merinding, makanya gua langsung suruh puter balik, jangan berhenti di situ. Tadi malah berhenti di depan rumahnya ya. Kenapa bisa? Cuman yang waktu di video gua sama Rahmat itu, Hah? gua sama Rahmat berhenti itu karena ada suara perempuan nangis. Iya, habis ada suara perempuan nangis, terus ada Kita deketin, ada anak kecil nongol tuh dari sebelah tembok. Anjir. Beneran itu, masih ada videonya ya. iya masih, kalau nggak percaya lihat aja tuh. Jangan gua bikin takut lah. Beneran serius. Ini di sini juga nanti ada lagi. Udah lewat sana aja yuk. Lewat sini aja. Udah lewat sana aja anjir. Yuk, Biarin ya kita kasih paham ya. paham ya. Wah, nyesel gua. Ayo kita ayo, depan aja depan. Anjir. Gua baru tahu, Cuk. Aduh, aduh. Aduh, jalannya. Di depan ada apa lagi, anjir? Anjir, gua nggak tahu, anjir. Gua berhenti di depan rumahnya lagi. Gua paling deket sama rumahnya, Cuk. Anjir. Waduh. Wah, ini bikin gua kepikiran terus sih. Nyesel gua ngonten lewat sini anjir. Harusnya gua di rumah aja ya, gua kelon sama istri gua anjir dari tadi. Kalau gini tahu anjir. Gua was-was anjir. Gua ikutlah klakson. Harap bunyikan klakson ya. Ada tanda ya tadi harus bunyikan klakson, Cuk. Kaget, Cuk. Gua lagi takut-takut dikagetin anjing.